Vwasi koman sa bann dofin la finn mor avek ladrog. Mo pou fer enn ti bref pou vinn montre zot, anfin, pou vinn klik zot mind, zot tou, pou ouver zot lespri, zot lizie, pou zot kapav konpran koman sa bann dofin la finn arive mor avek ladrog. Nou pa finn trouv blue marlin, nou pa finn trouv rekin, nou pa finn trouv bann gro pwason tou, me nou finn trouv dofin. Ki diferans ena ant dofin avek sa bann lezot pwason ki mo finn mansione la? E pourtan, nou kone dofin, se enn pwason smart. Smart, li, zot intelizan. Ziska mem zot kapav detekte feeling, zot kapav detekte feeling kan ou pe vini, ou pe vinn fer zot dito, zot kapav detekte feeling. Me ki diferans ena avek sa bann dofin la, avek bann lezot pwason? E kouma ou finn trouve, sa bato la kan finn kase, ena enn lanket kriminel. Dan tou anket kriminel, lapolis sipozeman boukle plas la, prezerv tou bann evidence, fer bann lanket aprofondi, amenn tou bann linite pou vinn verifie, pou vinn gete. Kifer ou trouve bann la finn presipite, vit vit zot al detri, zot al destroy sa bato la laba? Parski seki nou pe avanse, zot pou trouve ki ti ena ladrog, zot finn al destroy laba. E ou rapel bien, kan metro ti vini, kan Misie Pravind Jugnauth ti vini, ti fer inaugirasion dan lepor, anmemtan ki metro pe rantre, par deryer, kokainn ti rantre dan traktopel. E ki ou'nn trouve? Ziska zordi pa'nn fer lanket. Ou trouv zot akrose pou res o pouvwar, pou ki anfin, lanket pa fer lor sa bann kartel ladrog la. Aster mo vinn lor lesize, koman sa bann dofin la finn mor avek ladrog. Dofin, kontrerman sa bann pwason ki mo finn mansione la, ki li swa rekin, ki li swa bann gro pwason tou, rekin li respire, ena enn trou lor so latet. Donk li vinn lao lor sirfas, li respire, e li kapav plonze 8 a 10 minit, li retain so breath. Ena bann species ki kapav al ziska 15 minit, zot retain zot breath, zot kapav al anba, apre zot bizin remont lao pou re-respire. Dofin, kan li dormi, li dormi 8 er-d-tan par zour. So fason ki li dormi, li dormi 4 er-d-tan, enn kote servo ferme, e ou trouve kan enn kote servo ferme, enn kote lizie li res ouver, enn kote lizie li ouver. Pou ki fer li bizin res conscious toultan, lerla lot 4 er-d-tan, se lot kote servo ki switch off. Alternativman, ki fer, se pou ki li kapav kone ki li bizin breathe. Pou li kone ki li bizin breathe. E ki finn arive, kan bann la finn, laba pa ti ena okenn sibstans simik, pwazon. Si ti ena pwazon, rekin ti pou mor, blue marlin ti pou mor, e zot ti pou trouv bann gro pwason ton, bann lezot gro pwason ti pou mor. Zis ti ena bann prodwi andormi, soulezon andormi. Bann lezot pwason ki zot finn andormi dan delo, zot finn soule dan delo, zot finn res dan delo, kouma zot dormi pandan tou enn lanwit, tou enn lazourne, zot res dan delo, zot ena zot sistem respirasion li normal. Me dofin, kan li finn dormi dan delo, so servo finn switch off. Donk, li finn rant dan enn faz kot li finn andormi, li finn soule, e li bliye pou mont lao pou respire. Donk, 30 minit mem li sifi, si li res anba delo 30 minit, li bliye pou mont lao pou respire, li soule, so brain switch off, li rant dan enn eta soulezon. So brain switch off, li pa gagn mont lao pou li re-respire, donk li mor san respirasion. Dayer, kouma mo finn dir zot ki enn dofin, li kapav retain so breath 8 a 10 minit, sertenn species kapav al ziska 15 minit. Me si enn dofin, li res anba delo pandan 30 minit, pandan 1 er-d-tan, li rant dan enn soulezon atraver ladrog ki nou pe dir, ti ena, kan nou pe gete, ti ena ladrog, ti ena eroin, ti ena kokainn. Kokainn ti sot dan, toultan mo finn dir zot, parti Brezil, mo ti finn sit dan lepase ki bann premie e deziem pei prodikter kokainn. E osi eroin, zot kone ki pei prodwir eroin. Donk, la, seki nou pe trouve, ouvertman, lapolis bizin pran konsians. Lapolis bizin deboute kont sa bann kartel la. Pa fie, si demin, mem ki li swa mem premie minis, mem si li komiser polis, si bann la ena ladrog an zot posesion, zot bizin handcuff. Pou bizin handcuff. E si bann la pe protez kartel ladrog si, pou bizin handcuff. Nou pe bizin fer lapel a internasional. Nou pe bizin fer lapel a internasional parski bann la, nou pe trouve ki zot pe fer an sort ki zot pe protez bann kartel ladrog. Mo pe baz mwa lor rapor Komision Ladrog, mo pe baz mwa lor rapor ki zot finn fer kokainn rantre par channel VIP, par mem gouvernman, e ziska zordi, zero lanket par mem gouvernman, e sa bato Wakashio la, tou bann eleman nou ena ki finn ena trafik ladrog e ou finn trouve bann la finn al detrir sa evidans la pli vit posib. Or, zot pa ti gagn drwa mem fer sa parski ena lanket kriminel lor sa bato la, zot ti bizin protez li, ti bizin tir tou bann prev. Donk, mo finn explik zot e mo dispoze vinn dan lakour avek bann dosie siantifik. Avek bann dosie siantifik a laprev, mo dispoze pou vinn dan lakour, pou vinn donn sa bann evidans la, ki sa bann dofin la finn mor ar sou lezon ladrog, kot zot finn andormi plis ki petet 30 minit anba delo e zot finn mor dan sou lezon. E pou trouve bann lezot pwason pa finn mor. Donk, pas sa mesaz la partou. Mo finn fini rezolv sa misteri la, mo finn fer enn letid ase aprofondi lor la. E mo finn donn zot enn bann pwin inportan. Ki diferans ena ant dofin ek sa bann lezot pwason ki mo'nn mansione la? Dofin, li mont lao lor sirfas pou li respire. E li kapav fer 8 a 10 minit anba delo. Dofin, kan li dormi, li dormi 8 er-d-tan par zour, 4 er-d-tan enn kote servo dormi, apre 4 er-d-tan lot kote servo dormi. Donk, li bizin toultan conscious ki li bizin breathe, respire lao. Si li pou rant dan leta effect sou lezon, kan li rant dan sou lezon, kan li overdose, li rant dan enn faz kot li bliye, li dormi, switch off, tou so servo switch off, li dormi konpletman, li bliye pou mont lor sirfas pou respire, lerla mem ki dofin finn mor. Vwala donk, nou pe dir bann sa gouvernman la, aret protez kartel kokainn, e nou pe demann tou bann lapolis ki ena volonte, zwenn nou dan sa lalit la. Zot pe trouve zot tou, tou bann lapolis, eski ena enn lapolis ki sinser, ki kapav vinn dir mwa, pa ti ena trafik ladrog lor zafer Wakashio? Si ena ki lapolis ki sinser, ki onet, vinn dir mwa lor mo paz Facebook Lavwadipep ki pa ti ena trafik ladrog. Nou tou kone, lemond pe kone, tou dimoun pe kone ki finn ena trafik ladrog, e sa gouvernman la, ouvertman, pe protez kartel ladrog. Ouvertman, li pe protez sa kartel ladrog la. Si vremem li pa pe protez kartel ladrog, kifer li pa retourn pey o pep? Les lapolis fer lanket. Retourn pey o pep, les lapolis fer lanket ladrog. Mo pe dir, sa bann dofin la finn mor avek ladrog. Mo pe dir, ankor enn fwa, sa bann dofin la finn mor avek ladrog. Si bizin vinn dan lakour, amenn bann prev siantifik. Mo vinn donn zot prev siantifik lor latab. Devan lakour, pa devan bann lapolis. Zot kone ki bann kalite lapolis, bann ki pou falsifie lanket. E mwa, the Almighty plis ki sufficient pou protez mwa. Fer zot plan lanwit lizour, fer tou zot bann konplo lanwit lizour. The Almighty plis ki sufficient pou protez mwa. E mo pe vinn dir zot, pas sa mesaz la kler, sa bann dofin la finn mor. E zot mem zot dir, dofin pa'nn mor vreman avek delwil. Apre, ki zot vinn dir nou, dofin finn strese. Non, dofin pa'nn strese, dofin finn soule. Dofin finn soule, finn andormi, finn bliye pou remont lasirfas pou respire. Samem rezon ki sa bann dofin la finn mor e zot finn blese, akoz zot finn tape lor resif, lor koray, tousa. Donk, se enn gran tan pou nou, lepep, nou bizin souleve, parski alatet nou pei, se bann kartel ladrog ki pe diriz nou pei. Mo baz mwa lor rapor Komision Ladrog, mo baz mwa lor kokainn ti rantre par channel VIP, e pena zero lanket lor personn ziska azordi. Lanket pe toufe. Donk, sa gouvernman la, li ena zis de swa. Swa li retourn pei a sa pep la, swa li kontign protez sa bann kartel ladrog la. Donk, si li protez sa kartel ladrog la, zot fini kone kisannla ki sef mafia ladrog. Mo remersie zot tou.